Абзиара шәымаз, ахәаԥшыҩцәа, шәхаҵкы, иахьа даҳҭоуп асас, Гагрантәи арҵаҩы, ааӡаҩы, ажурналист, аԥсуара дзырҵо арҵаҩы Гыцԥҳа Валентина Камшьа-иԥҳа. Шәара шәыԥшәма дгәычуп, усума? Дгәычуп, ааи, дгәычуп. Уигьы Гагра дынхома? Гагра дынхоит, ҳаицынхоит, ааи, нхабрак аҿы. Шәара шәырҵаҩуп, ушьҭа шәышықәса рыбжа, усума? Сара арҵаҩы ҳәа усура салагеижьҭеи 53 шықәса ҵуеит. Раԥхьаӡа сара ашкол аҿы аус зуит 15 шықәса. Сара салгеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт, ицәгьамкәагьы салгеит. Аус зуан, иара адиплом ахьчара азыҳәаны Блабырхәаҟа сдәықәырҵеит, Гәдоуҭа араион итәуп сара схаҭа. Блабырхәа ус шәуазма? Гәдоуҭа араион сатәуп сара схаҭа. Уа дыҟаӡамызт арҵаҩы, англыз бызшәа зҭиуаз, аԥсуа бызшәагьы. Гәдоуҭа араион уи иаба? Иарбан? Ԥшьтәын ақыҭа. Аԥшьтәны? Аԥшьтәын ақыҭа. Ааи, Аԥшьтәын ақыҭа. Аԥшьтәын ҳәоума ишышәҳәо? Аԥшьтәаны. Аԥшьтәны. Аԥшьтәаны ақыҭа. Уи нас абри уажәы ианылозаргьы ҟалап, аха ақырҭқәеи ҳареи ҳаиланхошәа ҳаҟан. Ахали Сопели ҳәа иашьҭан. Ахали Сопли, значит, иҿыцу ақыҭа ҳәа иахьӡҵаны, дара иахьӡырҵеит ус, иара иахьӡҵәҟьоу Аԥшьтәаны акәын. Нас иара ус аттестат аҿгьы усоуп ишыҟоу, диплом аҿгьы усоуп ишыҟоу, сахьааӡаз, аха уажәы Аԥшьтәаны ҳәа ус иҟоуп, сара еиӷьасшьоит уи, ҳәарада, Аԥшьтәаны ҳахьӡу, ахьӡ жәытә ашҟа ихы иасыз, убра ииз иааӡаз соуп, аԥсуа ҭаацәара аҿы изҳаз соуп. Шәара Блабырхәаҟа сдәықәырҵеит шәҳәеит, шәара иарбаныз темаз ишәыхьчоз? Сара ахьчара акәым, рҵаҩыс, значит, англыз бызшәеи аԥсуа бызшәеи литературеи ҳәа сара ҩ-профильк аманы исымоуп адиплом. Убраҟа рҵаҩы даҭахын, сара уи вообще саанрыжьыргьы рҭахын, абри лаборант сагьеиха, нас ус иалымшаӡеит. Азыҳәаны, нас уа рҵаҩы дахьаҭахыз, араион иатәын Блабырхәа азыҳәан, уахь сцеит. Зынӡаскгьы схьхәны сыҟаӡам. Сдиплом ахьысыхьчаз Блабырхәа ақыҭаҿоуп, аԥсуа қыҭаҿы, аԥсуа ҵеицәа, аԥсуа ҭаацәара ирааӡаз ахәыҷқәа рҿы акәын аус ахьызуаз. Схьхәынгьы сыҟаӡам, убра исоуит аԥышәа бзианы. Нас убас иҟалеит аԥсҭазаара, Гаграҟа сеинагеит. Гагра уаагьы аусура салагеит. Сара снапы акыр ацысххьеит, раԥхьаӡа схәыҷқәа сыманы ахәыҷбаҳчаҿ сцеит аусура. Схәыҷқәа убра исааӡеит, аԥсуа гәыԥ аҿы, аиҳабыратә гәыԥ аҿы, ашкол ашҟа изыҟасҵо, убраҟа сара ааӡаҩыс сыҟан. Нас схәыҷқәа ашкол ашҟа ианца, саргьы ашкол ашҟа сиасит, уаантәи аҵара ҟәша ашҟа сиргеит, усҟан аинспектор ахьӡын. Абызшәеи алитературеи рзыҳәаны, нас аспециалист хада ҳәа абас ахьӡ амоуп иахьа сара Гагра аҵара ҟәшаҿы имҩаԥызгоз саамҭа. Валентина Камшьа-иԥҳа, иахьа ҳазлацәажәар исҭаху, шәара, ҳәарада, аԥышәа дуӡӡа шәымоуп, ишәҳәаша рацәаӡаны ишәымоуп. Аха иахьа сара уамашәа избеит, ианеилыскаа, шәара ашкол аҿы ахәыҷқәа аԥсуара атема шәымоуп ҳәа, аԥсуара дшәырҵоит ҳәа. Убри убасҟак интересуп, уажәы ашкол аҿы ари ҳминистр, лара убас илҭаххеит ашколқәа зегьы рҿы аԥсуара дырҵара иалагарц. Уи, сара сгәанала, даара иус бзиоуп, ҳамч ақәхароуп. Аха шәара убри раԥхьаӡа иалагаз, шәышԥалагеи, шәзалагазеи, аӡәыр ишәыҵеиҳәама, шәгәы иаҭаххама? Ҳминистр Хана Владимировна лыӡбахә аныԥҳәа, хәыҷӡак иацҵар сҭахуп. Аиаша азыҳәан, иҭышәынтәалахьоу ҳҳәар ауеит дышқәыԥшугьы арҵаҩы лзанааҭ аҿы. Уи лара зны дырҵаҩын, аҭоурых бзианы имҩаԥылгоит, дырҵаҩын, нас ашкол напхгаҩыс дыҟан. Убри лара ашкол напхгаҩыс даныҟаз аамҭа азыҳәаноуп сара убри ашкол аҿы саннанага. Сара нас Бзыԥ инаркны Ԥсоунӡа хәыҷык исцәыуадаҩхеит. Ашколқәа рхылаԥшра, ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭагылазаашьа агәаҭара, абарҭқәа анысцәыуадаҩхагьы, нас тәанчара санцагьы, сааҟәыҵыр цәгьа исымбо саныҟала, Беслан Андреи-иԥа ус иҳәеит, дбар, усҟан ҳара дҳаман аҵара ҟәша аиҳабыс, ус баҳзоужьӡом бара, иҳәеит. Аԥсуа школ аҿы бцароуп, бдырра зегьы аԥсуа школ аҿы иаанбыжьроуп, иҳәеит. Иаанхаз, ибзынхаз аԥсуа школ аҿы иаанбыжьроуп, баҳзоужьӡом, балага, иҳәеит, абри агәырзҟәыл змоу ахәыҷқәа аус рыдулара. Уи иаҵанакуаз убас ауп ишыҟоу, аԥсуа бызшәа здыруа, изаҳауа, азҵаара иқәыргылаз аҭак ҟазҵар зылшо. Абас иҟоу ахәыҷқәа аус рыдулара салагеит аԥсуа школ аҿы. Убасҟан Гагра. Гагра аԥсуа школ аҿы, убасҟан Хана Владимир-иԥҳа убраҟа ашкол напхгаҩыс дыҟан. Убри убас дааӡоуп, ну, арҵаҩцәа рҭаҳцәа иааӡаз ианакәызаалак аҭамзаара шьҭасҵоит, аха иаҳа даҽакала иазыҟоуп ашкол, даҽакала иаҳа иааӡоушәа сгәы иабоит сара. Убри убас лҳәеит: Валентина Камшевна, шәара шәшьашәыр ашкол аҿы иахьҳамоу акыр иаҳзаԥсоуп ҳәа. Абри ажәа сара адунеихаан исхашҭӡом. Нас, уи лара деилыҷҷан, ҳәарада, избанзар ҳара еҵәаџьааҿы дҳаман, дрылукаауан, исгәалашәоит уи бзианы. Аиеи, уи лара дызлагаз лусгьы налыгӡоит, амҩабжара иаанзыжьуа аӡә лакәӡам. Нас убас иҟалеит, Гагра араион ахадараҿы депутатс иҟаз, ахаҭыԥуаҩыс, аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз арахь депутат, парламент ашҟа даналырх, убри иҭыԥ аҿы дааҳамхны уахь дыргеит. Аха уа дахьнеизгьы ашкол дацәыхарамхаӡеит. Уа ашколқәа рҭагылазаашьа дахылаԥшуа, дрыцхраауа абас иҟаз лнапы ианын. Уажә иахьа ара Аҟәаҟа дааргеит, даара слықәгәыӷуеит, сгәыхша аӡә лакәны дыҟоуп, абри аетапқәа зегьы дырхысхьеит. Абри иахысыз иаҳа дшәуп аусура азыҳәаны. Ну, дазхиоуп аусура. Илылшап ҳәагьы сгәы иаанагоит, амчгьы лымоуп, адыррагьы лымоуп. Убри убас, усҟан лара лаан сара сызҿыз, абри, ишысҳәаз еиԥш, хыхь гәырҵҟәыл змоу ахәыҷқәа аус рыдулара акәын. Уаагьы исымоуп алҵшәа бзиақәа, ажәеинраалақәа дсырҩуан, нас абыржәы иахьа џьара ицаны ирбаз, ираҳаз, абри журналистра аҳасабала, убри, значит, аҩра, убри, ахәыцра, аҩра, абри иазыҟасҵон. Аиаша шәасҳәап, абраҟа Аҟәа угәы иҭоуп схәыҷқәа, ажурналистикаҿы иҭоуп, егьырҭ схәыҷқәа амцабз рҿы ражәеинраалақәа ануп, Алашараҿы иануп, Аамҭаҿы иануп, иаҳҳәап, алитературатә газеҭқәа рҿы ирнуп. Аха шәара шәмаҭәар аԥсуара ахьӡызма? Смаҭәар, мамоу, уа саламгаӡац, уа скылсуа снеиуеит уажәы, уа снеиуеит. Нас Хана Владимир-иԥҳа лхаҭыԥан ашкол аҿы напхгаҩыс дҟарҵеит Дауҭ Емзиа Валери-иԥҳа. Валери, Дауҭ, апоет, уи сара аҵара ҟәшаҿгьы ус еицаҳуан иареи сареи. Аԥсуа ҭаҳцәа ирааӡаз Фатима лаб иоуп сызҿу, лаҳәшьеиҵба лоуп, да, лаҳәшьеиҵба лоуп, Мзиа ҳәа иҟоу. Урҭ дара аԥсуа ҭаҳцәа иааӡаз, арҵаҩы рҭаҳцәа иааӡаз. Абри анык илааӡазшәоуп, агәыхыҭхыҭреи агәаӷь абас изыӷраны, Хана Владимир-иԥҳа леиԥшҵәҟьа лҭыԥ аҿы днеит Мзиа Валери-иԥҳа. Мзиа Валери-иԥҳа даннеи убас лҳәеит. Уи нас лара лхәыҷра аахижьҭеи, ҳара нас ус лани сареи пату еиқәаҳҵон, егьиуан. Сылдыруан, нас лара аԥышәарақәа анылҭиуаз, аԥышәарақәа рҿы сцалон, лара иҷыдоу аттестат алагьы далгеит Мзиа Валери-иԥҳа ашкол. Убри, значит, сылхылаԥшуан, егьиуан, убрантәи сылдыруан, ҳаибадыруан. Абна даннеи, аԥсуара ҳаламцәажәо ҟалаӡом шәаргьы саргьы ҳәа исыдылҵеит убри. Абри Мзиа Валери-иԥҳа, ааи, Мзиа Валери-иԥҳа илҭаххеит, ани исымоу инаваргыланы есышьыжьы шәахьала аԥсуара ахәыҷқәа ирызнаргарц азыҳәан. Ари лаб иҟынтәи иаауеит, ҳәарада, лаб, исгәалашәоит, иҭахаз аҷкәынцәа ажәеинраалақәа зегьы ирызкны убра сара игәасҭеит иара аԥсуара дшазгәаҟуаз. Ларгьы нас, уи саргьы нас хәыҷык сзаҳаҵ-ҳаҵуаз лбеит. Абри аурокқәа анырмҩаԥызгогьы, уцылатәогьы убра иара ихцәырҵуаз аԥсуара иаҳҳәап, убри савамсогьы, убас ахәыҷқәа исылшоз ала срызнеиуан саргьы. Нас илҭаххеит шәахьала абри ашкол акласс анапхгаҩцәа ирымами акласс сааҭқәа. Акласс сааҭ анрымоу шәахьала, абас аклассқәа хаз-хазны илеиуан, сара есшәахьа аус зуан, аха аклассқәа хаз-хазын ахәбатәи инаркны 11-тәи рҿынӡа аԥсуара сырзаԥхьон ахәыҷқәа. Аиаша шәасҳәап, саналагози абыржәи еиԥшӡам. Иашаны. Уажә сара убра акаамеҭ ҟасҵеит сҳәар сҭахӡам, аха дара ахәыҷқәа абри ибзиабаны иахьазныҟәоз саргьы сгәы шьҭнахит. Ахәыҷқәеи сареи ҳаилыбакаауан. Сазҵаар сҭахуп, Валентина Камшьа-иԥҳа, изакәызеи иара аԥсуара ҳәа ирашәҳәозеи? Аԥсуара ари, аԥсуа данинахыс ицәеижьы иалоу акы акәны иҟоуп. Иара даԥсыуаны диуеит. Аԥсуара ари џьара унеины иԥсахны иузаагом. Џьара унеины акапеик нахҭынҵаны иузаахәаӡом. Ари аԥсуа ицәеижьы иалоуп. Амала, иаҭаху акзаҵәык ианаамҭоу ахәыҷы иҿы ицәыргатәуп. Абри ауп ихадараны иҟоу. Уи раԥхьаӡа изуалу аҭаҳцәа роуп. Аҭаҳцәа, уи, значит, абыржәы абас сгәы иаанагоит, абри убама, абри иҟауҵама, уааи, магьа ҳәа уеиҵаҳәҳәа акәымкәаны, абас ааӡараҿы иҿырԥшыгазароуп, аҭаҳцәа ҿырԥшыгацәазароуп. Ан иҟалҵо аԥҳа илбароуп, аб иҟаиҵо аԥа ибароуп. Абас аҭаҳцәа ҿырԥшыганы, раԥсуара пату ақәҵо, аԥсуара иахаҵгыло аҭаҳцәараҿы ианыҟала, ахәыҷы илааӡахоит дшыхәыҷу. Аԥсуара ари шықәсы рацәа зхыҵуа акы акәны иҟоуп. Ҳара ҳабдуцәеи рабдуцәеи, убарҭ рабдуцәеи рҿынтәи иаауоуп абри. Аԥсуара ари тәашьоуп, гылашьоуп, хаҵгылашьоуп, ҽеилаҳәашьоуп, цәажәашьоуп, аиҳаб пату иақәҵашьоуп, аиҵбы иеилкаароуп. Абри ахәыҷқәа сара сырзааигәаны саналага, избеит ишрылаз. Арҵаҩы аԥхьа днарышьҭуазар, уҩналар игылозар, азҵаара руҭар, аҭак ҟарҵозар иухаҵгыланы. Ари аԥсуароуми, абар иахьыҟоу аԥсуара. Аха инҭкааҵәҟьаны ирыздырӡомызт дара убри аԥсуара шымҩаԥырго. Избан акәзар, дара иршьарда иалоуп, иҟарҵоит, аха абри аԥсуара ишацырҟьо аилкаара рыҭар аҭахымзи, убри сара исылшеит. Ахәыҷқәа абыржәы, аԥсшәа ҳәашьоума, ахамҩаԥгашьоума, ашкол агәарԥ аҿы, ашҭаҿы ианааилак нахыс, ишаԥсуоу убаратәы рхы мҩаԥыргоит аԥсуа хәыҷқәа. Аха абраҟа исҳәар исҭаху иҭарагьы, аԥсуара амацара изышьақәгылаӡом. Аԥсуара иацзароуп аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәеи аԥсуареи хеибарҭәаауеит. Аԥсуара илалаӡом аԥсуа бызшәа изымдыркәа, ԥсышәала дымцәажәакәа. Аԥсышәала ацәажәареи аԥсуареи ахымҩаԥгашьеи абарҭ зегьы узеиҟәымҭхо иҟоу акы акәны иҟоуп. Ус ҳзеицыргаӡом. Акадагьы хыбжа-ҿыбжазаауеит. Агәы иаҭаку изанагӡаӡом. Аԥсуара ари унзхыԥо акы акәӡам. Аԥсуара уааханы угәаԥхара иадукылаша акы акәны иҟоуп. Убасҟаноуп иара анулало, уаԥсыуаны уаныҟанаҵо. Убас. Валентина Камшьиаԥҳа, изаҳҭахузеи убри аԥсуара ҳәа ишәызҵаахьоу ахәыҷқәа, насгьы ирашәҳәазеи? Зегь раԥхьаӡа сара салагеит, аиаша шәасҳәап, аԥсшәа ҳәарала. Аԥсшәа ҳәарала, избан акәзар, абри ашкол аҿы уахьнеиуа, уи сара исҭаху ҳәа сҳәар сҭахӡам, акгьы аӡәгьы дымгәааит. Бзиара жәбааит, бзиара жәбааит, бзиара жәбааит ҳәа акәын аԥсшәа шырҳәоз. Уи иарбан школзаалак усоуп ишыҟоу. Нас убас ирызназгеит, шәара иҟашәҵо аҭак ауп. Бзиара, мшыбзиа ҳәа уазҳәаз, бзиара убааит ҳәа иауҳәоит, аҭак ауп иҟашәҵо, схәыҷқәа, сҳәеит. Шьыжьбзиа ҳәа уазҳәаз, мшыбзиа ҳәа уазҳәаз, хәлыбзиа ҳәа уазҳәаз, бзиара убааит ҳәа иауҳәоит, сҳәеит. Аӡәы иакәзар, дуқәлазар, ус акәымкәаны, қәрала деиҳабызар, бзиара жәбааит ҳәа уҳәоит, сҳәеит. Аӡәы иаҵкьыс деиҳазаргьы, бзиара жәбааит ҳәа шәҳәароуп, сҳәеит. Абас еихаҳшароуп ҳара ҳаԥсшәа ҳәашьа ҳәа рылазгылеит. Иахьа алыҵшәа аманы иҟоуп. Ахәыҷқәа ироуҳәароуп, ахәыҷқәа ирызнаугароуп. Уи сара исҳәар сҭахӡам, 100%-к рызегьы гәныркылоит, 100%-к рызегьы уара ишуҭаху аҷҷаҳәа иҟарҵоит ҳәа иахьатәи ҳҭагылазаашьа, аха абжа ирылоу ааӡара алшоит иуҭаху. Арҵаҩы лҭыԥаҿы даныҟала. Иашаны. Аиеи. Шәара, сара исаҳаит асасдкылашьа шәшалацәажәоз. Асасдкылашьа ҳәа аурысқәа рҿы унеир иаразнак ачыкәабара ургоит. Аԥсуаа рҿы унеир иаразнак астол ахь аишәа уахадыртәоит. Уи ҳәарада, нас аурысқәа рҿы иахьҭоуп, уи азоуп. Ҳара ҳҿы нас амҩадашәа дааԥсаха дааиуеит ауаҩы, зегь раԥхьа имч ҭалароуп, акрифароуп, игәалаҟазарц азыҳәан аишәа дахадыртәоит. Аха убырҭ зегьы анаҟарҵо, убри аԥсуара ахаҭа шәара шәзыҳәан ҵакыс иамоузеи? Аԥсуара ари са сзыҳәаны даара зҵакы дуу, ас иаармариангьы узлацәажәо акы акәымшәа сгәы иабоит. Ашьаҭа даара иӷәӷәоуп, хәыҷык иҳаркәадеит акәымзар. Аԥшәма уҟоума ҳәа, асас агәарԥ аҿы дааины ибжьы анирга, сыҟамкәа сышԥаҟам ҳәа аԥсуа ибжьы анга, аԥшәма ибжьы анга, ари ԥсуароуп. Аԥшәма днеиуеит зыбжьы газ ишҟа. Иуҭахызеи, уаазцазеи ҳәа диазҵааӡом. Уажә ԥахьа ибҳәан еиԥш, аурысқәа ракәзар атәым милаҭ, уи дара ирҟазшьоуп, акгьы ҳазҳәаӡом. Уаазгазеи, иуҭахызеи ҳәа дҵаауеит. Аԥсуа дҵааӡом. Аԥсуа иашҭа иаадгылаз аҩныҟа днеигароуп. Ари сасдкылароуп, пату ақәҵароуп. Диманы аҩныҟа днеиуеит. Диазҵааӡом иуҭахуи ҳәа. Убраҟа уажә исымҳәар сгәы иауам, абырг дыҟазар аҩны, аԥсуа бырг, аԥҳәыс бырг, диԥылоит. Уи абырг лоуп иҟазҵо, лнапы лыргьежьуеит. Уи иаҳа ҭыԥ аман ажәытәан. Абыржәы ажурналистцәа ҳәа анырцә иаанагьы инҵаауа абас рарҳәоит, иаҵанакуеи абри абырг ԥҳәыс иҟалҵаз ҳәа. Аҭак убас илырҭоит, сақәшаҳаҭӡам, она все ваши невзгоды берёт на себя ҳәа. Но убасҟаҟара аԥсуа ԥҳәыс дгаӡома, лашҭа иҭалаз зегьы ирыхьуа лара илгартә. Абраҟа иҟоуп аҵакы ҩба, аҵакқәа ҩба. Абырг дындәылҵны иааиз имала дыҟоума, ауаа ицума? Лара дылтәызар, аҩнаҭа дадҳәалазар, лмоҭацәа дыриузар, лабхәында дихәҷызар, лаҳәшьаԥа иакәзар, ухьша-сыхьааӡа уҳәо дыҟами аԥсуараҿы, абыржә унеиуеит, лнапы лмыргьежь ӡыкәаны уи быхьша-сыхьааит ҳаԥсшәа лоуҳәоит, иауҳәоит, усоуми ухьша-сыхьааит ҳәа? Абас зылҳәо роуп, рҿоуп лнапы абас иахьлыргьежьуа. Лнапы ыргьежьны абрагьы иҟоуп ахкы аҟаҵара, лылахь иадылкылоит. Лылахь ианадылкыла, убри иаанагоит, ишәыхьша-сыхьааит сызкәыхшоу ҳәа. Ус акәымкәа, иааиз асас диԥыланы лнапы ыргьежьны лнапы алада длахар, уи иаҵанакуеит, бзиала уаабеит, уааира сеигәырӷьоит ауп иаҵанакуа. Абри абас аԥшәма абырг длыдылкылоит асасгьы, аԥшәмагьы исас дидкыланы уи аҩныҟа днеигоит. Аха абраҟагьы иҟоуп асасдкыларақәа акыр еиԥшым. Аианшьа днеизар, аианшьа, аԥсуа ашҭаҿы аианшьа ианакәызаалакгьы дхатәроуп ҳәа дыԥхьаӡоуп. Иҳәатәы лҵоит. Амшьҭра аԥыжәара амоуп. Ааи, аԥыжәара амоуп. Аианшьа дхатәроуп. Аԥшәма иҭыԥ аҿы аԥсуа аԥшәма аишәа данахатәо иҭыԥ имоуп ианакәызаалакгьы. Дахьтәоу џьаракоуп. Жәытәнатә аахижьҭеи ус иҟоуп. Ҭыԥ иԥсахӡом. Абри аианшьа иҭахны даныҟала, аԥшәма итәарҭаҿы диртәоит. Иашаны? Ааи. Убрысҟаҟара апату имоуп аианшьа. Аншьа, аҳа. Ачара ыҟоума, џьара бзиарак ыҟоума, изакәызаалакгьы ашҭаҿы иҟоу инапы ахигар ауеит аианшьа. Ачараҿы анхьа ахьназго иоуп. Аԥсраҿы, аԥсхәраҿы аԥсаҭатә назго иоуп аианшьа. Убри иоуп аџьабараҿгьы игылоу, ачараҿгьы аԥаҭхь аанкыланы ашҭаҿы раԥхьа ажәа зҳәо аианшьа иоуп. Абас иҟоуп аԥсуа дкылара, аԥсуара абас иҟоуп. Аԥшәма ԥҳәыс ишԥаҟалҵоз убри аамҭазы ҳәаны? Иаразнак ала луатка, лџьынџьыхәа, лнапала илырҩаз ашәыр, уажәы иҟаҳамҵо. Аиаша сҳәоит, абарҭ рызегьы аишәа нықәыргыланы, акака шьҭырхаанӡа лбысҭа тыруа иуны, иақәнаго адҵаны иаалуан аԥсуа ԥҳәыс, аԥшәма ԥҳәыс. Ахаҵа аԥшәма днеины ихаимыртыц ауалыр хартны аҩы ҿыцны иааганы иқәиргылон. Уи хьӡуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Асас дахь иҿы. Сара сызҿу асасҵәҟьа иоуп. Уи нас унеиуа, иааиуа, ирылас-рыласны иааиуагьы, нас уи аҩнаҭа иатәыҵәҟьоу, уи даҽакала иҟоуп, аха асас дахь ҳәа ҳаҟа иҳамами, абас асас ианеиз, абас пату иқәырҵоит. Уи дара рымацарагьы идтәалаӡом, убри астол аҩышә андырхиалакгьы гәылак даарыԥхьоит. Абри асас аԥшәма идагьы абри агәылагьы пату иқәиҵартә азын. Убри иаанаго убри иоуп, асас пату иқәҵоуп даара. Ауаа идыртәалоуп, аԥшәма дидтәалоуп, иара асасгьы ихымҩаԥгашьа дақәшәоит. Икрыфашьа, ицәажәашьа, ихымҩаԥгашьа, асас ахәы зырхиаз аԥшәма ԥҳәыс лныҳәа ҿымкыкәа ашҭа дҭыҵӡомызт. Иахьа убас иҟан. Абас апату иқәҵара ыҟан, абас асас дкылар ыҟан. Аԥсуа иаанхеит ҳара ҳжәараҿ иахьагьы асас ааиарҭа ҳәа. Аԥсуа имоуп асас ааиарҭа. Днаган днартәаны, дахьиацәажәо, дахьеидикыло. Есымша ихиоу. Асас ииарҭа ҳәа иҟоуп. Аԥшәмацәа згәылымҩоуп уи. Ас изыҳәан, асас изыҳәа ихиоуп. Асас ихәы ҳәа аԥшәма ԥҳәыс лышәхара ҩаҵәахуп, лкәацара ҩаҵәахуп. Аԥшәма иакәзар, иҩы гылоуп, иуатка гылоуп, ишьтәа ҿаҳәоуп, асас дахь изы. Абас ҳаҟоуп аԥсуаа, ҳаҟан аԥсуаа. Иахьагьы ҳаҟоуп, Анцәа иџьшьоуп, икаҳажьқәаз рацәоуп, аха иҟало ҳбап. Иахьа, нас, саҭамыз шәахьеиԥысҟьо, шәажәахьала иԥысҟоит. Иахьа урҭқәа зегьы-зегьы бзиа иаҳбоит, ҳрылацәажәоит, наҳагӡоит. Аха Иури Лакрба ҳәа даан, иара иԥсҭазаара далҵит, дрежиссиорын, дашәҟәыҩҩын, ус иҳәеит: «Сара иахьа зегьы сыхьӡ иалацәажәоит, иазызуазеи сыхьӡ, сбызшәа аныҟам», иҳәеит. Абызшәа иабарыҵагылоу убри зегьы иахьа аус абанӡа рыцнауеи? Аԥсуа бызшәа даара акраҳнагахьеит. Арыцҳара дуқәа ирықәшәахьеит, аха Анцәа ду иџьшьаны, ҳҵарауаа ирыџьшьаны ҳаԥсуа бызшәа ҳзынханы иҟоуп. Ҳаԥсуа бызшәа сара схазоуп изысҳәо, аӡәгьы дсыргәаар сҭахӡам. Аамҭала ишақәнагаз абжьы ҳазмыргеит сара сықәлацәа. Хәыҷык иаҳхьысҳахьеит. Шәара шәабиԥара. Ҳабиԥара. Хәыҷык иаҳцәхьысҳахьеит. Убарҭ иахьа аҵара зҳарҵо ахәыҷқәа ранацәеи рабацәеи аԥсышәала ицәажәаратәы иаҳзыҟамҵеит. Ҳара адуцәа иаҳхароугьы ыҟоуп, аха даргьы хәыҷык иуҳәо змаҳауа рацәахеит. Абригьы ҳԥырхагоуп. Абарҭқәа анеицала, иахьа аԥсуа бызшәа хәыҷык иахьысҳауп. Ажәлар ирҳәоит убас: иуцәыӡыр, уи аԥсуаа ракәын, ажәытәуаа ракәын изҳәоз, хаҭала санду, сабду ирҳәон, исаҳахьоуп абри. Иуцәыӡыр аӡы, иуԥшаауеит. Ахьхьаҳәа абжьы ахьго уаҳар, унеиуеит, иҟоуп убра. Иуцәыӡыр амца жәла, алҩаҵә ахьҩоу уашьҭалар иуԥшаауеит, уарԥхара иашьҭоуп, амцабзгьы уԥшаауеит. Иаҳцәыӡыр аԥсуара, изҳәо ҳмаҷхеит, иаҳзымԥшаар ауеит. Аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа. Иара аԥсуарагьы дара идҳәалоуп. Аамҭа макьана хәыҷык иҳамоуп, макьана кажьраҵәҟьа аҭахны исыԥхьаӡаӡом. Абыржәы ахәыҷқәа сахьрылоу ашкол аҿы избоит, рыԥсшәагьы ҷҷаҳәа ирҳәоит. Уи процентла 10-15 процент роуп, класск ала иаҳҳәап, 25-ҩык ахьтәоу, 10 процентк роуп убас иҟоу иаҳҳәап. Изаҳауа, аҭак ҟазҵар зылшуа, аҷҷаҳәа иуацәажәар зылшуа. 10 процентк. 10 процентк. Даҽа 10 процентк ираҳауеит, аха ирызҳәаӡом. Егьырҭ иаанхаз егьраҳаӡом, егьрызҳәаӡом. Иухьӡу ҳәа уиазҵаар, ижәла уеиҳәоит, иужәла уҳәар, ихьӡ иҳәоит. Акы ушиазҵааз идыруеит. Дақәшәозар гәеиҭоит. Абас рыцҳара ҳамоуп иахьа, аха амни 20 процент иҳамоу школцыԥхьаӡа ианыҟала, раионцыԥхьаӡа ианыҟала, қалақьцыԥхьаӡа ианыҟала, сгәы иаанагоит, абыржәы ҩнапыкла икны ҳаԥсуа бызшәагьы, ҳаԥсуарагьы аҳәара мацара акәымкәаны, ашьҭыхра аҟаҵара ҳалшар, ҳаԥсуарагьы еиқәҳархоит, ҳабызшәагьы еиқәҳархоит. Ус агәаанагара сымоуп. Убри азыҳәан, Валентина Камшьиа-иԥҳа, шәара шәаҿуп, убри иахьагьы ирышәҭоит, убри аԥсуара. Нас ахәыҷқәа изеигәырӷьозеи еиҳарак ирашәҳәо аҟны? Ишԥарызҳауеи? Шәара ишәҳәан еиԥш, усҟан шәаналагаз иахьа еиԥшӡам. Убри излеиԥшымгьы ҳашәҳәар сҭахуп. Ну, излеиԥшым, Иаҳа ргәы зырхыҭхыҭуазеи? Аиаша шәасҳәап, ахымҩаԥгашьа. Ашкол аҿы нас аишәа архиарагьы, усқәа, нас амҩаԥгарақәа уадаҩуп. Абри ашкол аҿы ахымҩаԥгашьа. Аҽеилаҳәашьа. Ацәажәашьа. Ахымҩаԥгашьа анысҳәа, уаҟа дышгылоу, дыштәоу, азҵаара иуҭаз аҭак шыҟаиҵо, дышузыӡырҩуа, ишгәникыло, абарҭ зегьы акласс аҿы ихадоуп. Еилызкаауа имҩаԥысуа апроцесс иҽалеимырхәыр ҟалаӡом. Зҵаара ҭакла. Иара ус гыланы зҵаарак иҭиуама, ҭак ҟаиҵома иаҳҳәап, да? Агьи изеилымкааз уа ҳаҭыр аҿы дтәазаргьы, дҭынчын дызтәом иахьцалакгьы, уаҳа изеилкааӡом, дрыцҳамхеи? Уи дрыцҳашьатәуп, уи иацәҳара аҭахӡам. Уи иҭаҳцәа, сара абас рҳәоит, ашкол аҿы аԥсшәа дмырҵаӡеит ҳәа ахәыҷы. Саҭамзааит, сақәшаҳаҭӡам. Аԥсуа бызшәа ахәыҷы аҩны идәылигароуп. Аҩны идәылигар, ахәыҷбаҳча ашҟа иманы дцароуп. Ахәыҷбаҳчаҿынтә ашкол аҿы дааироуп, иаԥсуа бызшәа иманы, нас убраҟа аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа еихарҳароуп дыррала. Ашкол аҿы амаҭәароуп иддырҵо. Амаҭәар дырҵоит. 40, 45 минуҭ рыла аԥсшәагьы ирҵаны, абызшәагьы ирҵаны, упрограммагьы нагӡаны, уиазҵааны, ихыркәшаны, афронталтә зҵаарақәа ҟаҵаны, аҿыц иаҳәаны, аҿыцгьы шьақәырӷәӷәаны, ари зегьы аҟаҵара арҵаҩы илзы иуадаҩуп. Илзы мариоуп, ахәыҷы изгьы мариоуп, аԥсшәа зҵаны иааиуа. Абри актәи акласс аҿы ахәыҷқәа ннеиуа ирыцҳаушьап урыхәаԥшыр. Ашкол ашҟа ицар рҭахуп, абри абызшәа ахьырзымдыруа азыҳәан ирҭахӡам. Избан акәзар, уа арҵаҩы ԥсышәала дразҵаауеит, лыбызшәала аԥхьа иргыланы ахәыҷқәа дырԥылоит, дара ирзеилкааӡом. Нас ашкол аҿы иаангылар рҭаххаӡом, ранацәеи рабацәеи рахьҵәыуо иалагоит. Абри еиԥш арыцҳара ҟамларц азыҳәаны аҭаҳцәа сыбжьы заҳауа срыҳәоит иҟалозар. Қәрала сеиҳабуп, акрасҳәозаргьы сзымгәааит. Рхәыҷқәа ԥсышәала ирацәажәалааит. Иахьа ажәак, уаҵәы ажәак, уаҵәы ашьҭахь даҽа ажәак, абас рҿынархар ирызгәамҭаӡакәаны, даргьы ирдыруа еиҭахысуеит, рхәыҷқәагьы аԥсшәа раҳауа иҟалоит. Абри даара садгылоуп иауазар. Ашкол аҿы ахәыҷқәа, нас, шәара ахымҩаԥгашьа, абызшәа, абарҭқәа анрыдышәгало, ахәыҷқәа макьана ус азҵаарақәа рзыҭиӡом, ҳәарада, избан ҳара аԥсуара ҳамоу, даҽа шьоукы даҽакы зрымоу ҳәа, аха зегь акоуп, убри азхәыцра иалагоит. Иаҳҳәап, ҳара иҳамоуп аԥсуара, аха иҳамоуп егьырҭ ажәақәа, аламыс ҳамоуп, ауаҩра ҳамоуп, убырҭқәа зегьы аԥсуара иабанӡеиԥшу, иабанӡа алоу? Аԥсуа, аԥсы, Аԥсны, аԥсадгьыл, аԥсуара. Ашьаҭак акәханы иҟоуп, ус ами? Ус анакәха, ҳара ҳаԥсы зну ҳаԥсадгьылаҿ ҳанхоит, аԥсуа бызшәа ҳҳәозароуп, аԥсуара ҳалазароуп. Аԥсуареи аԥсуа бызшәеи ԥахьа исҳәан еиԥш ирзеиҭхәаӡом дара. Дара еицуп абас. Аԥсшәа анудыр, аԥсуарагьы удыруеит. Аԥсуа бызшәа анузымдыруа, аԥсуара аҿынӡа узнеиӡом. Абри здыруа сҭахуп, аԥсуара иакәым нарҟаҵаӡом. Угәы ааџьбараны акы ааумхы ҟаҵоит ҳәа уҿынаухаргьы, аԥсуара уннакылоит, ирдыруазар сҭахуп. Аԥсуара иуҵанаҳәоит, уаагыл. Уи аԥсуараӡам ҳәа. Аԥсуара здыруа иаҳа игәыхәтәа дахьӡоит, иззымдыруа иаасҭа. Аламыс анаҳҳәа, аламыс ари ауаҩы ишьапы инаркны ихаҿынӡа иаразнак дуеилзыркаауа акы акәны иҟоуп. Аламыс ари ауаҩы пату иқәҵара, ауаҩы ихаҵгылара, аиҳабы дзакәу аилкаара, аиҵбы иашаны изнеира, изныҟәара. Деиҵбуп ҳәа уицәха соуӡом. Убригьы уара уҭыԥ аҿы дышнеиуа удыруазароуп. Абри аԥсуареи аламыси реибагь акоуп. Акоума? Акоуп. Аԥсуара ануала, уламысгьы уа иҟоуп. Аламыс зхылҿиаауа аԥсуароуп. Ламысуп, ҵасуп, ԥхьацагоуп аԥсуара. Нас, сара убас еилыскааит, шәара иахьа ашколқәа зегьы рҿы убри аларгалар шәара ишәҭахуп, ҳәарада, аха ишԥажәбо убри амаҭәар шәара? Ишԥамҩаԥгатәу, шәара ишьақәыргыланы ишәымоума? Абри сызԥшижьҭеи акыр ҵуан. Иашаны? Аиашаҵәҟьа, ааи. Аԥсуарада дмаҭәаӡам. Сызԥшижьҭеи акыр ҵуан, изыӡбызаалакгьы, изхылҿиаазаалакгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иҭабуп ҳәа расҳәаҵәҟьоит. Амала, акзаҵәык саҭарымҵааит. Уи Кәыкәсқьер-иԥҳа сара даара издыруа аӡә лоуп. Дысгәаԥхоит лдырра, лҟазшьа, лызнеишьа. Дцәажәон уажә ааигәа, абри ашкол иагу иабзоу ҳәа Чагәаа-ԥҳа имҩаԥылгоаҿы, убра еизаны ицәажәон. Сырзыӡырҩуеит абарҭқәа зегьы. Аха абри, убра, убас иҟало, иҟоуп моментк, убра иналаҳгалеит ҳәа. Избан аԥсуара изеимурызи ибаӷьаӡа ашықәс аплан инанҵаны? Абригь, абригь абас, ҽнак амоума, сааҭк амоума, ҩ-сааҭк амоума, арҵаҩгьы абас, аурокгьы абас, ахәыҷгьы иқәнаго абас, арҵаҩгьы илықәнаго абас ҳәа аԥыхьа ишыҟаз еиԥш, аԥсуара изалаҳамгалари, ҳзыцәшәои, ҳазцәыԥхашьои сзеилкааӡом. Дырҵара ауеит ҳәа шәгәы Дырҵара ауеит аума, иаҭахуп. Иара абыжьбатәи, абыжьбатәи, аабатәи класс амацарагьы акәӡам, нас уи уа иаҳа, шаҟа шықәса ҵуеи шәаҿуижьҭеи? Сара саҿижьҭеи ԥшьышықәса хәыцынтәа. Ԥшьышықәса. Ааи, аԥсуара саҿижьҭеи, аха уи сара истәыҵәҟьоуп иара. Иашаны. Иашаны истәыҵәҟьоуп. Абри сҭаҳцәа сзааӡаз рыԥсы сакәыхшоуп. Аԥсуара сылыжжаҵәҟьа сраӡеит. Схы сырҽхәошәа ҟалоит, саҭамзааит, аха. Амуа иауазеи шәара аԥсуара азин Таиф шәымоуп. Аџьба иҳәан еиԥш, исыздыруам уара узыԥаз, исыздыруам уара узхыԥаз. Сара саԥсуара сзахымԥеит, уи сахыԥартә илаҟәымхеит, иҳәеит. Аиеи. Аԥсуара убасҟак иҳаракуп, иануларааӡа иузкажьӡом. Уажәааит, узымцәажәогьы уҟалааит, иара улызаауеит. Абас ишоу, акалашәа ишоуп, аԥсуаагьы акалашәа ҳашшоу еиԥш. Аԥсуаа акалашәа ҳшоуп, ҳхы ҳаздырӡом акәымзар. Ҳара иҳамоу аталант, ҳара иҳамоу, ааи, ҳара иҳамоу ахаҵгылара, ҳара иҳамоу апату еиқәҵара, ҳара иҳамоу ахымҩаԥгашьа, нас, Нхыҵ Кавказаа аалганы измоу дмаҷуп. Дмаҷуп аума, иҟаӡам. Убри азын аԥсуаа ҳпату ақәҳҵароуп, ҳхы рылганы ишьҭыхны иаҳбо ҳаҟазароуп. Ҳара иҳаиԥшу дышмаҷу ҳдыруазароуп. Убри зегьы ҳазырдыруа ҳаԥсуа бызшәеи ҳаԥсуареи роуп. Аԥсуара, саҭамыз, иалагылатәын, уажәаанӡагьы ҳагхеит. Ҳагхеит. Аԥсуара данашьҭала ахәыҷы, ианеиликаа, ицәеижь ианалала, иԥсуа бызшәа ашҟа дамыргьежьыр ауӡом. Еидҳәалоуп азын, уажәраанӡагьы иҭахын, излаларгалазаалакгьы ираларгалазааит, Анцәа ду иџьшьоуп, нас ахы шаанарԥшуа ҳбап, узламгаз аҽунарбаӡом. Узлагазоуп, аҽунарбоит, иацҵатәума, даҽа мҩак азылхтәума, даҽакала иазнеитәума. Иалагазааит, абри ауп сзеигәырӷьо, изҳәаз, иҭарагьы исҳәахуеит, иалызгалаз иҭабуп ҳәа расҳәоит. Валентина Камшьиа-иԥҳа, ус анакәха, ҳара ҳшеицәажәоз ала, сшазхәыцуа, аԥсуара ари ауаҩы пату иқәҵароуп, дарбанзаалакгьы ауаҩы культуроуп, насгьы ҳара аԥсуаа ҳкультуроуп. Убри аҟынтәи ашкол аҿы шәара ишыҟашәҵо убысоуп еилыскааит, хәҭа-хәҭала еиҿыршәшәаны иааизакны акәымкәа, ахымҩаԥгашьаҿы, ацәажәашьаҿы, асасдкылашьаҿы, аԥсшәаҳәараҿы, аҿырԥштәқәа ааганы ауп ишыҟасҵо, аҿырԥштәқәа рзааганы. Аҿырԥштәқәа ааганы, ус анакәха, ахәыҷы дазхәыцуа далагоит. дазхәыцуа далагоит, нас уара узлашыҩкыз, иубаз, иуаҳаз, иуҵаз анаҩс уазхәыцуп, абас схы мҩаԥызгома ҳәа иара ахала ицалоит. Аиеи, убри аҟынтәи убас еилыскааит, шәара ишәымоуп аԥышәа 4 шықәса зхыҵуа, шәара ишәҭахуп ашкол аҿы иаларгалар, убри шәазыгәдууп. 4 шықәса зхыҵуа саҭамыз, 4 шықәса зхыҵуа уажәтәи Агьи апрограмма ианалагалаз, Нодар Ҷанба ишықәс министрс даныҟаз. Министрс даныҟази Беслан Андреи-иԥа Дбар. Усҟан апрограмма иалагалан, ашықәс апрограмма иалагалан аԥсуара, убасҟангьы исҭиуан аԥсуара. Иашаны. Усҟан аԥсуара иааугаша уамак ирацәаӡамызт, аха Дырмит Гәлиа раԥхьатәи иажәабжьқәа, ҳҵарауаа дуӡӡа Ӡаӡариа, Шьаҟрыл рҩымҭақәа, Баграт Шьынқәба ироман «Ахьырҵәаҵәа». Абарҭқәа рызегьы ухы иархәаны, аԥсуа бызшәа бзианы изҭиуа арҵаҩы аԥсуарагьы лҭир лшоит. Ианцәа иџьшьаны Никәала Ҳашыг ишәҟәы «Аԥсуара ашьаҭақәа». Уи иаԥхьаз ԥымкрада илылшоит ашкол аҿы аԥсуара амҩаԥгара. Ашьаҭа лымоуп. Лара лыхшыҩаҿ илымақәоу абанҭ неицҵаны ахәыҷқәа ирылҭароуп. Нас зегь ҟалоит, ибзиахоит. Насгьы уара арҵаҩы дазҟазазароуп. Аиеи, нас уи арҵаҩы, аҳәарада, арҵаҩы лусура аҭахуп. Арҵаҩы издыруаз хәыҭ ҳәа иауӡом. Абыржә сара сахьааихьоу жәбоит, сшәан акәӡам, аиаша сҳәоит, аха абыржә сара дҵак аныназыгӡо, сылаԥш акы инахызго зегь дара роуп. Иашаны. Ааи, сахьааихьоу жәбоит. Анцәа имҳәааит, аиҳабыратә класс аҿынтәи хәыҷык дҩагыланы зҵаарак сиҭан аҭак сзыҟамҵо. Убри сацәшәоит ианакәызаалакгьы. Иашаны. Сшазыҟаҵоугьы, аиаша сҳәоит. Избан акәзар, арҵаҩы есқьынагьы лҭыԥаҿ даҟазароуп. Арҵаҩы уаҵәы иуасҳәоит ҳәа ахәыҷы иалымҳәозароуп. Иахьа илҳәароуп. Дазыҟаҵас. Ахәыҷы дазԥшуп. Иахьа илҳәароуп. Уаҵәы ихашҭыр ауеит, арҵаҩгьы илхашҭыр ауеит. Абри аҿынтәи арҵаҩы дазыҟаҵазароуп. Еиҭарагь исҳәахуеит, имшәаат аԥсуа бызшәеи алитературеи зҭиуа арҵаҩцәа. Рандук акы лҳәазар иргәаладыршәааит, рабдук иҳәахьазар иргәаладыршәааит, шәҟәык иаԥхьахьазар иргәаладыршәааит. Изԥхьаша ыҟоуп, анцәа иџьшьоуп, иаԥхьааит. Амцабз иаԥхьааит, алашара иаԥхьааит, егьи иҭыҵуа зегьы рыҩдмыржьо ҟалар, џьара акры рымбаргьы, џьара акры рбоит. Нас рдырра нацырҵалакгьы, абраҟа иҟалеит арҵаҩ бзиа, арҵаҩы ииҭаху. Шәара, Валентина Камшьа-иԥҳа, шәара Аԥсны агәашәқәа рҿы шәынхоит аҭаларҭаҿы. Уа ишыҟоу еиԥш, нас аҳәаа есымша ус иҟоуп, анырра амоуп есымша. Уа шәа шәҟны ирацәаны аурысшәа анырра амоуп, Гәдоуҭа иаҳа иахьчоит. Убри аҟынтәи шәара шәзымшәозеи? Иҭабуп бызҵааразы, иӷәӷәаҵәҟьаны иқәбыргылеит амала. Саргьы убас иӷәӷәаны аҭак ҟасҵар ҟалома, имшәо дсоуп акәымзар, шәыртәы ауп. Иашаны. Ааи. Аха амала, абыржә ҳазҭагылоу аамҭазын аԥсуаа иаҳа ирацәахеит Гагра. Иашану? Ааи. Цандрыԥшь. Уи зыхҟьеи, уи шԥаҟалеи? Исымҳәои уажәы? Цандрыԥшь аҳабла, иара аҳәааҿыҵәҟьа иҟоу араион, ф-ҭӡак ракәын аԥсуаа инхоз. Ф-ҭӡак, абри ҳаибашьра ҟалаанӡа. Ҳаибашьра ашьҭахь ирацәоуп аԥсуаа илеиз. Аԥсуаа, ну, иаархәеит, иргеит, иҟарҵеит, аҭыԥқәа ылырхит, аԥсуаа ҳамоуп. Ҳақалақьгьы анцәа иџьшьаны аԥсуа бызшәа хәыҷык иалыҩуеит, хәыҷык иалыҩуеит. Ишысҭаху еиԥш иҟам аха. Абыржәы узжәҩахыр назыдургылаша ҳамоуп аԥсуаа. Аԥыхьа аасҭа, аԥыхьа аурысшәеи ақырҭ бызшәеи ада егьҳаҳаӡомызт. Уимоу, ԥсышәала ҳабжьы аардуны иаҳцәажәаргьы, это что за язык, егьи ацәажәарақәа ҟарҵон угәы ԥызжәаша. Уигьы саҩсхьеит. Уажәы уи уаҳаҳаӡом, анцәа иџьшьоуп. Иаауарххаргьы ԥсышәала иурцәажәақәа ҳамоуп. Аԥсуала иааӡақәоугьы ҳамоуп. раион цыԥхьаӡа, қыҭа цыԥхьаӡа илеиқәеит, нас абри аҳәаа азааигәара ашҟа анхара зҭахқәаз иаархәақәеит, инхеит, инҵит, егьит, анцәа иџьшьаны, уимоу, Цандрыԥшь аҳаблаҿы фҩык, шәҭӡак ахьынхоз аԥсуаа, абыржәы сентиабр азыҳәаны аԥсуа школ аатраны иҟоуп. Иашаны? Аиеи. Уи аанӡа аҩбатәи аурыс школ аҿы иҟан афилиал, аԥсуа филиал. Уа 80 Акы акәын Гагра ишәымаз аԥсуа школ? Мамоу, Гагра уажәыгь акоуп иҟоу. Аԥсуа школс иҟоу, аха Пицунда иҟоуп, Бзыԥҭа иҟоуп, узқәгәыӷша аԥсуа школқәа. Лӡаа иҟоуп, узқәгәыӷша аԥсуа школ цқьа. Уа ақыҭақәа рҿы иҳамоуп аԥсуа школқәа, аха ақалақь аҿы иҟоу акоуп. Цандрыԥшь хыбрак аҿы ҩ-школк ыҟан, аԥсуеи аурыси, уажәы анцәа иџьшьаны ақырҭуа школ, значит, азыҟарҵан, уажәы ахәыҷқәа сентиабр азы аԥсуа школ роуеит, хазы еиҿыҵраны иҟоуп. Уи узеилаҳаша акы акәын иҟоуп. Убри азын уажәшьҭа сымшәаратәы сыҟоуп, аԥыхьа сшәаратәы иҟан, аиаша азыҳәан. Аԥсшәа, ну, издыруа маҷуп, егьиуп, аха нас арывгалара аҭахуп. Ну, сара даҽакала сеилышәымкаан, уажәы аӡәк исырҵоит ҳәа сырҭӡам, аха ахәыҷы шаҟа уиацәҳауа аҟара угәаӷ икуеит. Маҭәаргьы бзиа ибаӡом. Аиаша шәасҳәоит. Ахәыҷы шаҟа абри ирҟәымшәышәны, еилкаара даҽакала иҟазарц уҭаху узызнагар, иаҳа дузыӡырҩуеит. Иаҳа уеиликаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара шәаанызкылозеи шәгәы ныԥжәо, аҭаацәа рҿы, ахәыҷқәа рҿы еилыскааит, бзиа ибаны шьшьыҳәа рызнажәгар шәҭахуп. Аҭаацәа, агәылацәа, амҩан ишәԥыло, адәқьан аҿы шәахьнеиуа, шәгәы ианыҵаххо шәаанызкылои шәара? Аԥыхьагьы сажәа иалан, аԥсуара унарҟаҵаӡам икәым. Сааннакылоит саԥсуара, саԥсуа бызшәа. Аиаша шәасҳәап, уи нас сықәра сааннакылоит уажәшьҭа, уажәшьҭа ак сҳәеит ҳәа уаӷа иаҳаат. Уажәраанӡа санааи ус сцароуп. Аха узхылҵыз угәалашәароуп, узмилаҭу угәалашәароуп, жәлакы ушрыланагылаз удырроуп, дыԥҳәысзар. Жәларык дрылҵит, жәларык дрыланагылеит. Аԥҳәыс лзыҳәан даара акраҵанакуеит абри, лхымҩаԥгашьа есқьынагь дазхәыцлароуп. Угәы иааҵаххо зегьы аԥҳәыс ма хаҵа иҟаиҵар ҟалаӡом. Ахәыцра ианакәызаалак ибзиоуп. Аԥҳәыс зынӡаскгьы илаҭәаӡам, лыбжьы рдуны, акәакәаҳәа дыҳәҳәо, ахацәа дрылагыланы, лҭаҷкәым кәылраҵәо, уиуа аԥҳәыс илаҭәаӡам. Еиҳараӡакгьы аԥсуа ԥҳәыс. Аԥсуа ԥҳәыс лышьа-лышьа еиқәҵо дыҟазароуп ҳәа ауп дызшоу. Лышьа-лышьа еиқәҵо. Ааи. Лыхцәы ԥаны илықәзароуп ҳәа иҟан, аха уажәшьҭа уи ҳамаӡам. Уи ҳаҟәыҵит. Сара бсазҵаауазар, аԥсуа ԥҳәыс дыԥсуаны дилҳәазаргьы сҭахуп. Аха сара исҭахқәоу шьҭа имаҷхо иалагеит. Уи нас сара исҭахӡам лыҽҭыҳәҳәаны абас, абас лмаӷра лыхәдагьы зынӡа аԥыхьа ишыҟақәаз еиԥшгьы уи шьҭа узыҟаҵаӡом, аха, ну, маҷк дшыԥсуоу, амни инеиуа дзусҭа ҳәа илазҵаауа исҭахуп. Абас дысҭахуп аԥсуа ԥҳәыс данԥҳәысха. Уи аԥсуара ашьаҭақәа даара ирацәоуп. Зегь уламзаргьы, ԥыҭк улазароуп уанаԥсуаха. Зегьыҵәҟьа злоу дмаҷзар ҟалап иахьа. Аԥыхьа ишыҟарҵоз еиԥш. Нас иахьа аԥсуа ԥҳәыс даԥырҩуп, амшьына ныҟәылцоит, аԥсҟы лкуп, егьыс еидыруама, лопка бӷьаауагьы аманамаалозар акәхап, уигьы еилыскаауеит, аха. Нас абри еизарак аҿы днеиуама, ԥсрак аҿы днеиуама аԥсуа ԥҳәыс? Уигьы аԥсуарами? Ԥсрак аҿы днеиуама, еилагыларак аҿы днеиуама, абас лыҽхтны. Лыҽхтны, абри леиқәа бӷьаауа илышьаҵанагьы илаҭәасшьом. Иашаны. Шәара аӡәыр шәиҿыԥшуазма, Валентина Камшьеи-иԥҳа? Сара зегь раԥхьа иргыланы сызҿыԥшуаз сан лакәын. Сан ҿырԥштәыс дсыман. Сан абыржә сасцәақәак анҳзааилакгьы, лара лус армазеира акәын, ацәажәахагьы лымаӡамызт. Абас ахәы ҟалҵон, илырмазеиуан, сахьаҭаху сынлыдгылан, слыцхраауан, иҟалҵо гәасҭон. Бааины абра бгылан, абри бара ҳәа ҽнакгьы салымҳәацызт. Иашаны. Аха схымҩаԥгашьа дахәаԥшуан, стәашьа, сгылашьагьы, нас уи саб иаҳагьы деицәан. Саб, ари сара Бамбора, нас ирыԥшьтәны Бамбора иазааигәоу, Бамбора, уами, авоенницәа ахьтәоу егьиуан, нас уа хәыҷык ҳаиқәшәалон, егьиуан, аԥсшәақәа еибаҳҳәон, нас ҳцәажәалон, егьиуан, урысшәак аасымхацәыргаргьы. Абри сыздыруам, саб иԥсаҭа бзиахааит, аиаша сҳәоит. Аб дызҿызаалакгьы ихы иххома, игәы шәиххома, џьара акы даҿума, уа ицәырымгаӡакәа ухи уажәы иҳәон. Шәаҳәа, ну, акраҵанамкуа абри. Нас убра сааннакылон аурысшәа аҳәара. Абас убри азыҳәаноуп изысҳәо, аҭаҳцәа рҿы идәылҵроуп аԥсшәа ҳәа. Аԥсшәа аҭаҳцәа рҿы иандәылҵ, аԥсуарагьы маҷк андәылҵ, нас дара зҳацԥхьаӡагьы дара ирылало иалагоит. Уара иузрылаҵар. Ршьа-ида иҭами, дара аԥсуаан имии, уара аҭаҳцәа хәыҷӡак рыларҵар, изҳацԥхьаӡа даргьы еиҳа ирылало иалагоит. Нас иаԥсуаха иаақәгылоит. Ашкол анапхгаҩы ари ашәшьыр, шәшьашәырк ара ҳазыԥсоуп ҳәа Хана Владимировна исалҳәозҭгьы, агьи ашкол аҿы шәаныҟоу сгәы дууп ҳәа дсышьҭоуп. Иашаны. Мзиа Валери-иԥҳа, аиеи. Абыржә сзымаар ҟалап сентиабр азы сҳәан, абас лнапы аақәылкит, бымбои. Исылшозар збап, аха сыздыруам, сазхәыцып. Даараӡа иҭабуп, Валентина Камшьеи-иԥҳа. Иахьа шәахь ҳзааз, мап мҳәаӡакәа, Аԥсны ахаҩаӡараҿы, агәашәаҭаларҭаҿы шәынхоит Гагрантәи, абри аҳауа абас ишыуадаҩызгьы шәықәлан шәааит, абри иансыԥхьа салацәажәап ҳәа. Даараӡа иҭабуп. Иҭабуп идуӡӡаны сахьаабыԥхьаз. Иахьа аԥсуара аиааира агеит. Ҷык исцәыуадаҩзаргьы аара, аԥсуара аиааира агеит. Аԥсуара иахьалацәажәо, аԥсуара агәы иахьеисуа сыҟамзар сычмазаҩуп. Аиаша азыҳәан, харкы бызшәаӡам, бзиа избоит саԥсуарагьы саԥсуа бызшәагьы. Иқәыҩлар сҭахуп Аԥсны, иҟазар сҭахуп Аԥсны.